No, just delete old video. O, ih ndorm naaiv ziangh hoc njaaux gau, wuov deix nyei yaac laangh nyei. Yie mbuo daaih bieqc mv huaav janx nyei lomh ndiev trail naaiv yangh jauv nziaauc. Dorh jienv sieqv dorn daaih naaiv yangh jauv, yie naaiv mbong gu'nguaaic. Norm dorngx naaiv nor heuc Mount Pisgah nor oc. Se daaih yiem naaiv norm mungv gu'nyuoz fatv nyei biaa maaih jauv hnangv. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih yangh jauv naaiv nziaauc. Norm dorngx naaiv nzueic dingc lorqc, yiem mbong gu'nguaaic hlang nyei, yie mbuo zuqc faaux tei. Maaih 240 kang tei yangh jienv jauv faaux taux naaiv gu'nguaaic zorng mbong gu'nguaaic daaih hlang nyei. Lungh ndorm naaiv gu'nguaaic laangh nyei. Yiem hlang daaih maaih dienv nziaaux nor haiz kuh yiem nyei. Naaiv ndiangx yaac camv, ndiangx hlo, ndiangx hlang, ndiangx camv daaih torngv jienv laangh nyei yaauc gau. Dorn sieqv dorn daaih naaiv yangh jauv jaiv sin fong, zoux gong kouv haic liuz, dorh deix ziangh hoc daaih naaiv yangh jauv haaix nziaauc. Norm dorngx naaiv nyei loc maaih janx daaih nyei lorqc, maaih janx daaih maac nyei, hnoi-hnoi haaix zanc daaih maaih janx daaih. Benx zuqc naaiv nyei ninh yiem fatv daaih, janx mbienc daaih, ninh mbuo ndau fatv naaiv maaih dorngx camping nitv fatv daaih liuz ninh mbuo dingh jienv naaic camping liuz ninh yangh jauv daaih naaiv nziaauc. Mbopv dingc lorqc, mv deix dorngx naaiv, ninh mbuo janx daaih gau daaih jauv naaic tong longh nzengc. Mv baac lungh ndorm zanc nziouv naaiv nyei mv gaengh maaih janx naaiv sekv-sekv nyei laangh nyei yaauc dingc aqv, maiv dauh ndanc mbuo. Daaih mbuo ganh yangh jienv jauv mingh. Nor mangc jienv ndau ndiangx-gorn ga'hlen la'haaix. Gorngv buatc maaih joux se gaeqv, mv maaih yaac mv benx hnyouv, yangh jienv jauv mingh nziaauc. Nyutc cuotv yiem mbong mingh ziux daaih. Ziux hnangv naaiv ndau aqv. Yangh hengx nyei lorqc, mv haih ndorpc lorqc naaiv. Baengh nyei baeqc, mau nyei. Nanv jienv jien-jien nyei mv bungx guangc lorqc. Ok, naaiv benx auv liuz nanv jienv bungx jienv nyei duqv bungx guangc. Mbuo jiex loh. Wuov, nyei norm dorngx aqv. Come on. I'm gonna drag you. Baeng jienv mingh faaux. Coming, I'm coming. Yeah. Ah, my chest hurts. Hnyouv zieqv. Norm dorngx naaiv yie heuc Janx-Daic Zouv Mbong naaic naaiv. Ninh nyei wuov hmuangx-hmuangx nor bieqc daaih naaiv daaih. Fit one person. Hetv maah. Buatc hnyouv? Buatc hnyouv? Jouh. Loz-jouh mv benx nyanc daaih ngaengc nzengc daaih. Haaix norqc heuc nyei. Spider web. Yeah. Lungh ndorm zanc nziouv daaih naaic nyei. Daaih mbuo daaih bieqc huaav lomc daaih zuqc deix gu'nyuoz mbiorngz hnangv baeqc. Ningv jiu baeqc nyei ningv. Nyanc gaeqv nyei deix. Norm dorngx naaiv yaac gauh buatc maaih jiu nyei, mv nzunc mv maaih lorqc, nqaai nzengc nyei jorm haic. O, taux norm dorngx ndiangx-nzungh camv dingc loh, naaiv mbuo zuqc mbungx longx. Lungh ndiev zuqc naaiv ndiangx-nquaah ndorqc mov. Maanc. Ninh mbuo nzaangc mborqv jienv stay on trail. Caaiv mbiaangc haaix ndorpc nyei saah? Meih hei mbiaangc saah? Maybe ninh yangh mv zuqc gu'nyuoz mbiorngz nyei dorngx saah? Mba'hnoi cuotv yiem bung ziu-ziu nyei. Naaiv maaih saax-ziou camv nyei baengh nyei. Norm dorngx naaiv kuh yangh nyei lorqc. Cut short. Yeah. Ok. Mbuo gan zaaix bung mingh siepv deix. Mv gan huaav bung go haic. Mingh go huaav bung go haic, ga'naaiv fatv deix. O, njiec jiex naaiv. Zaux mueiz mun nyei njiec jiex naaiv. Kuonx. Njiec jiex nyei, njiec jiex kuonx aqv. Yeah. Ndiangx-lomc hnangv naaiv. Ndiangx-nquaah buangv nzengc gu'nyuoz lomc. Mbuo mv baac daaih duqv go deix lorqc, meih mbuo daaih taux duqv yietc ndaangc maaih yaac sai. Mv douc dorngx yietc gauh buatc maaih norqc nyei, haiz norqc heuc nyei, ih zanc sekv-sekv nyei mv maaih norqc. Mosquito too. Mosquito. Lungh nyei ngaenv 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 deix, mbaix lorz nyei. Yeah, you gonna make a short video with me? I know, when you say short, it ain't short. Short or clip. Just wanna make a nice video and dress something nice to clean. O, faaux loh, nyui aqv. Norm dorngx naaiv maaih saa-ziou daaih, mbong daaih. Faaux nyui daaih yoh. Ndiangx camv gau. Hungh nyei, ngaenv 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 deix ndorm hmien. Faaux norm zorngx aqv, ok. Hnangv nyei oc. Faaux norm daaih kuonx ziangx lorqc norm zorngx aqv. Buatc hnyouv. Already see Indian pipe. Springtime. Indian pipe. Yeah, springtime Indian pipe. Baeqc wuov nyungc nyei. Yellow wuov nyungc zuov taux fall season saah. Maaih yellow nyei. O ho, juiz dingc aqv naaiv. Faaux mv duqv saah. Faaux haih ndorpc nyei mv bei lorqc naaiv mangc gaax. Meih mingh ndaangc nzunc naaiv. Mingh ndaangc mangc gaax faaux duqv nyei fai norm zorngx aqv. O, duqv nyei lorqc. Henv nyei. Jiex naaiv ndiangx-qangx naaiv. Taux guaax daaih loh. Norm zorngx kouv dangh nyei. Mbuox jienv map nyei. Mbuox jienv mingh haaix ndau mingh haaix ndau. Kouv ih saah faaux norm zorngx aqv. Meih lorz la'bieiv. Lorz la'bieiv se hnangv. Muoz daaih nzaaux la'bieiv nyei. Jouh. Dongh naaiv naaiv. Haaix nyungc jouh aqv? Gox haaix nyungc norm jouh naaiv, mv benx nyanc lorqc. Jouh ngaengc mv benx nyanc saah. Zuov ninh lunx, ninh gox nyanc duqv loh. yaauc dingc hnangv bung ndau mv baac baengh deix nyei nzengc nyei, maaih dongh jangv dien nyei norm dorngx, maaih ndiangx camv nyei, laangh dingc aqv, biangh lomc hnangv. Oh, it's a flush of oysters, pretty nice. Jiu mbiungc lunx nyei. Lunx gau, ga'naaiv nzueic gau. Mv benx lamh gaeqv lorqc naaic, mv gaeqv lorqc ni, faix haic. Nor zoqc haic, faix haic, mv lamh gaeqv. Mbuo jienv zoqc haic, faix haic, mv gaeqv aqv. Mienh yaac gaeqv, gaeqv daaih zoux hnyouv naaiv, maaih hnangv benx lamh nyanc. Gaeqv daaih mangc. Naaiv, jouh nzueic nyei. Mv gaeqv ndau waaic wuov. Dien gaaih hnangv zoqc daic, mienh gaeqv daaih zoux hnyouv naaiv. Ndang nyei. Hmz mbuo ndang nyei. Mangc hmz nyei. Yeah. Gaux nyei nor, naaiv zoqc naaiv. One person. Okay. Dien jouh dorn zoqc gau, mv baac duqv gaeqv. Gaeqv daaih dorh nzuonx mingh mv gaux yietc donx, mv baac ndaaih gaeqv cin ninh aqv, dorh nzuonx mingh caux maa maa zouv nyanc duqv. Dapv jienv maaih houx wuoc mv benx. Daaih lopc, njiec lopc waaic nzengc lorz hiuv houx wuoc naaiv. We should look for rocks. Might be somewhere. Yeah. We haven't found any colorful rocks. Finally came down. Ndiangx-latv ninh nziaaux buonc king nauv, hiuv duqv jauv ga'hlen. Kov bangc mv dangv zuqc jauv. Daaih kuh yangh nyei lorqc, norm dorngx naaiv baengh nyei, yaac mv nangc maaih ndiangx-nzungh camv, maaih sa'ziou camv. Se daaih yangh hec nyei, maaih deix janx nor naaic dorh jueiv daaih. Look, there's old man of the woods here. Buatc norm jouh. Nzueic nyei, nqaapv fangx maah. Old man of the woods. Nqaapv fangx nyei, nzueic nyei. Oh, it looks like a heart. Mangc hnangv heart nor. Aamx gan gu'nguaaic njiec ndaangc. Liuz nzunc naaiv se daaih aamx gan ga'ndiev faaux. Shoo, shoo, shoo. Oh. Yeah. Naaiv aamx nyei ga'ndiev daaih aqv. Ninh ngau faaux. Maybe like that. Well, norm jouh naaiv mv benx nyanc sai, mv deix nyei mangc nzueic hnangv. Nyanc duqv nyanc aqv. Mangc daaih hnangv jaax haih laengz mienh nyei nor, lienh lienh nyei maiv doic nyanc lorqc naaiv. Ninh heuc hnyouv nor Old Man of the Wood. Yie laaic gorngv Old Man of the Wood naaiv ninh jouh jieqv nor, naaic jouh benx. Maaih norm. Indian pipe. It's still here. Fai gorngv daic naaiv. Yeah, mingh zorqv daaih mingh ziemx jienv wuov diuv qorqv nyei nyungc wuov, daaih zoux ndie. Naaic ziemx caux diuv. Yeah. Zoqc daaih naaic mv gaux lorqc. I'm just showing you. Ninh mv gaux lorqc. Laaic gorngv nyei wuov zuqc mv baac gaeqv lorqc naaiv zoqc haic. Dien gaaih hnangv duqv gaeqv. Sieqv dorn gorngv nyungc ga'naaiv jou naaic daaih mingh caux diuv ziemx nor, mv baac mv hiuv duqv wuov deix nyei wuov za'gengh duqv nyei fai. Deix nyei wuov nangc muoz-doic ndongc haaix lorqc, mv baac gorngv diex hnoi duqv buatc camv nor se fai zoux mangc gaax, zorqv deix daaih mingh ziemx diuv mangc gaax hnangv nor. Hnangv nyei nor, norm hlang nyei. Norm hlang nyei. Ziemx jienv zoux ndie. Yeah, this is. Let's see. Oh, it looks like you have an eye. Looks like this. But your camera's like in the way. Here you go. Oh, yeah. Yeah, daaih hnangv naaic duqv lorqc. My mushroom. Did you ngapv zuqc nyei saah? Yeah. ngamv njiec se benx deix jou zoux mbeih ndiev deix baeqc nyei ndiangx-jangv ni. Mv benx nyanc zaaih nyungc naaiv. Hlapv-hlapv nyei, mangc deix gamh nziex nyei. Mv zeiz nyanc nyei jou. O, mv duqv ndiangx nauv yaac ni, wuov zanc mv duqv ndiangx naaiv maaih jou nyei. Oh, somebody took it already. Good, Geo, that game thing. Someone took the box. Ninh lorz buatc naaiv bieqc zorqv mv loh. Nangv guai liuz meih lorqc. You're not supposed to. Maaih deix janx mv hiuv duqv liuz zorqv jienv mingh. Oh, must be Karen. 9:08. Where are you guys? Ninh tell him we're going home. We'll pick him up. We'll be home like 15, 20 minutes. He start at 10, so we'll have enough time to get back. Yie mbuo deix jou yiem zaaix bung deix. Mv benx nyanc nyei jou naaiv. Mangc nzueic nyei, mv baac nyanc mv duqv. Faaux mv norm dorngx saqv hec deix naaiv saqv faaux bung. Why? Want a challenge? Come on, man. Okay then. O, faaux norm zorng loh. Huv, hlang daaih naaiv. Mv siau sai naaiv. Mbiaangc nyei. Ndiangx-nzungh hnangv naaic. Ndiangx-nzungh hnangv naaiv. Faaux duqv nyei. Mbong longx wuov. Mangc gaax naaiv ndiangx-nzungh camv gau. Mbiaangc nyei mv bei. Lamh taux guaix loh. Huv huv. Kuonx douz norm dorngx naaiv. Mbong hlang daaih. Faaux duqv sai. Naaiv hnyouv. Cinnabar. O, naaiv mv zeiz lorh, zoux daaih. Mv baac fin-nyaac nyei, but cuotv yiem sai-fiuv dongh liuz. Faaux taux guaix daaih. Kuonx nyei norm dorngx aqv. Ninh ba'laqc hlang cuotv mingh. La'buatc buatc jauv kuv daaih lorqc. Cuotv jauv nzuonx aqv, mv lauh dangh taux cie aqv. A'hneiv haic duqv mingh jou. Nzueic nyei, maaih gaeng nyei. Maaih gaeng. Jou kouv duqv dien jou. Oix daaih gaeqv jou daaih hnangv naaic mbuo. Duqv hnangv haaix se daaih longc hnangv haaix. Bieqc aqv. Duqv dien horc gauh yaauc jiex mv duqv. Norqc heuc nyei yaauc nyei ndau. Norqc ngaengv mbuo laaix gorqv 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 deix ndiangx naaic. Mbui nyei. Ken ninh heuc, wuov dauh zoux gong ih zanc aqv. Ninh start 10, right? Naaic wuov deix start 9, ninh ganh start zaih hnangv naaic. Ninh ganh lueic mv mingh liuz. Zoux hnyouv mv bueix aqv, hmuangx ninh nzuonx nziouv nyei. Every day. Yesterday, the day before sick, yesterday sick, today not enough sleep. I don't know what tomorrow is. Mingh zoux beng zoux mv duqv lorqc naaic. Nope. Cunx mbiuic lai lingh. Maiv ba'zeic lorqc. Liemh ganh nyei hnaangx jienv zungv maiv zeic nzaaux aqv. Yeah. Ganh siqv nyei. Yaauc dingc aqv, deix dorngx ndiangx gauh henv naaiv. Mbuo yangh jienv jauv ga'naaiv mingh. O, yaauc dingc aqv. M'daaih zuqc taaih naaiv lungh ndorm nziouv hitv naaiv maiv janx naaiv. Ninh mv bangc, mv gaengh maaih gaeng camv. Hitv deix dangh nyei wuov, yietv jorm dien nor nziex maaih gaeng gauh camv fai lorqc. Youz daaih gaeng camv daaih fiau naaic. Ih hitv naaiv 72 degree, 9 mong. Duqv tiux baac maaih tiux ih zanc zaaix meih. 9 mong kungx taux biauv liuz dorh mingh. It takes longer than 10 minutes to get home. Okay. Gaanv lorqc. Any water? We have water in the car. Nope. Mv dorh wuom daaih, jangx nqaatv daic loh. Aav lamh deix lorz buatc wuov maengx jauv-kuv lorqc, yietv taux jauv-kuv liuz daaih duqv nzuonx lorz cie. Mbiaangx loh, mbiaangx naaiv jauv aqv. Taux ndau tei norm dorngx naaiv mbuo daaih njiec dangh tei liuz daaih taux mi'aqv lorqc. Mv gox fatv nyei. Yietc maaih jauv mbe hnangv.